Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. There are frozen fish on the table for you. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. The neighbor's cat died in a horrible accident last night and I am mourning over it. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Go and check why the horse is neighing. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. There isn't such a thing as ghosts. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Under the circumstances I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sydd eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sydd eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sydd eisiau dysgu Cymraeg darllen. The wife of the policeman who likes to play golf doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. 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 Blwyddyn Newydd Dda.